Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari KKN Luar Pulau Jawa. Nah, batuk dan bersin menjadi satu hal yang sangat penting pada saat masa pandemi seperti sekarang. Teman-teman, di sini ada etika batuk dan bersin yang baik dan benar. Yang pertama, ketika teman-teman batuk dan bersin, tutupi bagian hidung dan mulut menggunakan tisu maupun sarung tangan. Jika tidak memiliki, teman-teman bisa menggunakan lengan pada bagian dalam untuk menutupi bagian hidung dan mulut. Setelah itu, buang tisu maupun sarung tangan yang telah digunakan ketika batuk dan bersin ke tempat sampah yang tertutup. Lalu, lakukan cuci tangan secara WHO jika teman-teman menggunakan tangan untuk batuk dan bersin. Setelah itu, jangan lupa selalu menggunakan masker ketika teman-teman dalam keadaan batuk dan bersin. Terima kasih.